Meksikanıñ merkeziy qısmında zelzele qurbanlarınıñ sayısı 286 insanğa qadar yetti. 148-i paytahtta viraneler astında elâk oldı, dep bildire memleketniñ milliy qazaiy qurtarıcı hızmetiniñ başı. Qıdıruv işlerini afterşoklar sebebinden keçirmege qıyın ola. Mütehassıslar telüke sebebinden viranelerni kerekli şekilde araştırıp olamay. Cuma kününe keçer gecesi Meksika yalıları yanında beş buçuq baa derecesinde deprem qayd etildi. Seysmologlarnıñ malümatına köre, zelzele ortası yalıdan cenübiy-ğarpqa taba 107 kilometr mesafesinde yerleşe edi. Ocağı 10 kilometr terenliginde saqlı edi. Yaralanğan insanlar ve dağıluvlar, em de tsunami telükesi aqqında malümat şimdilik yoqtır.